Данде кӀаличчан къубу бачӀулеб гьечӀищха? Нуца хал нилъ руго бусурбаби. Бусурбабиха. Аллагьасукьа хӀинкъулеб, инги абулеб, тарахӀалеги хьвадулеб, кӀалалги ккулеб, гьабги абулеб дагу. Я, вацал, Рамазан щвараб гӀидалъул къущулма кинав хирабиялъ магӀна щиб бугеб? Дур диналъул вацасе дуца хӀажат гьамажу хириялъул магӀна щиб бугеб? Цогидаб маха бугеб багьалъуниги вакъуца холеб мунги гьечӀевлъидал. ГӀемерисеб жакъа Хасавюрт базарахъ ругел гӀадамал мискинзаби гьечӀо, 90%, 99% руго бечедал миллионерал руго. Гьанже вачӀулев магӀарухъа дуван вачӀулев, хӀинцӀа бакъарав мискинчи ханалги ричун гӀанкӀудал, яги гӀанкӀу бичунха, яги хӀелеко бичун, магӀишат данде бакӀарарав, яги пенсия данде бакӀарав, рукъ цӀурал лъималги гьанив вачӀарав маха, я вац, гьанже гӀидалъул къоялъ гьесие шарпун цӀезищха ккулеб, ккулебила? Гьеб щиб дин ккулеб гьеб? Гьеб щиб дин ккулеб гьеб? Гьелъ мугьажирунал Мадиналда рачӀунеб ансараз багьаби тӀаде гьарунави? Я. Кибго махӀаббат бугеб? Рукьизе ккани, рукьун нух букӀизе ккола. Уступкаби рукӀине ккола. КъунчӀазе ккола сундулъго вукӀизе ккани. Кидаго дун бергьун, бергьун, бергьун чӀулев, хъулухъалъулъги бергьун, буцӀцӀулъги бергьун, сундулъго бергьун. Цо нуж жо къуни рекӀедаго гьечӀо. Дун вукӀизе рес бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Къурбан къо бугунани гьан багьалъулеб. Иш доб къуяцинги щиб муха, резкий кризис ккун Дагъистаналда жан. Бегьуларо, вацал, баракат кутакаласан цӀакъа жо. Баракатха. Гьеб буго гьанив хъвадулев тӀухьдузда жанив, тӀухьдузда жанив. Цинги ал-Имаму Гъазалияс, цинги баянги гьабулев бугебха. Баракат чиясе щвезе кканани жив вукӀине кколила щиб абулевлъун? Жинца жо учуз гьабулевлъун вукӀизе кколел. Рекъараб багьагилъун бичана, гӀемерал чи тӀаде рачӀараб маха гурищха? ГӀемерал чи тӀаде рачӀараб махалъ, досул цуялда цӀикӀкӀараб багьалъиялдасаги досие гӀемер жо щвезеги щол. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо. Нилъеца нужее бицизе буго даран гьабиялъулги хира гьабунгутӀиялъулги. Гьел гьарив базаргабаз, ле, базаргаби, хӀакъикъаталда нуж мискинзаби гьечӀо. ГӀидалъул къуялъ мисал бихьизабе. Церехун рукӀинчӀеб багьаби къавудаги лъуге. Ризкъи кьулев Аллагь вуго, нахъе бусулевги Аллагь вуго. Нилъеца гьабулеб жо магӀишатги гьечӀо Аллагьас кьечӀунани. Нилъеда ккула нилъеца гьабулебин абун. Дол лъимада ккулел гӀадинан, эбел-инсуца гьадин хъатине ккураб маха билълъине кӀолареб, хӀатӀал гӀодор гьарулел ма жиб эхетун бугебилан. Нилъеда гьединан ккула инсан гӀакълу дагьав вукӀиналъ, полноценный гӀакълу инсанасул гьечӀолъиялъ. Гурищха? Дуниял гьабизе гӀакълу бугониги, гӀакълу магӀад ахираталъул гӀакълу букӀарани, иш батӀияб букӀинаранщ, гьелъидал лъимадаги тӀад таклифлъун гьечӀо. Гьелъ кӀванагӀан чи вукӀине ккола, щиб абизе кколелъун, жинца мисал бихьизабулелъун. Танафус, фалятанафасил мутанафисун, къец бай, бегьуларищ гьедин лъикӀал тӀабигӀатазул къец базе. Тукада чӀвай, в связи Рамазан месяц у нас цены те же цены. Гурищха, ради довольства Аллаха, гьединго бусурбабазе квербакъи кумекги гьабун, кан рекъон букӀинареб. Гьеб жо гьабуйнаб вакъуца хозе чи вугони нилъер гьанив? ГьечӀелъидалха, гьелъ гъол гьаризе ккола. Нилъеца лъикӀалъулъ мисал бихьизабизе ккола. Щиб абизе? ГӀадамаз нилъ къабул гьаризе кканани.